Prezidente Parlamentu Nasionál Fernanda Lay hamutuk ho líder mundiál partisipa iha parada militár Xina. Parada militár ne'e realiza iha sidade Pekin, kuarta-feira foin lalais, no hetan partisipasaun husi líder mundiál na'in 25 resin, kompostu husi xefe Estadu no xefe governu. Prezensa Prezidente Parlamentu Nasionál iha eventu ne'e tanba hetan konvite espesiál husi Prezidente xineza Xi Jinping. Prezensa PPN hatudu kompromisu Timor-Leste nian ba relasaun bilaterál di'ak ho nasaun Xina. Entre líder sira ne'ebé maka hola parte iha parada militár ne'e inklui mós prezensa husi xefe Estadu no xefe governu sira husi nasaun membru ASEAN, inklui Prezidente Indonézia, Liurai Kamboja, Prezidente Laos, Primeiru-Ministru Malázia, xefe militár Myanmar, no Prezidente Vietname. Parada militár ne'e realiza ho objetivu hodi komemora loron vitória nasionál xineza, no komemora aniversáriu ba dala 80 Funu Mundiál Daruak nia rohan. Parada militár ne'e mós ho objetivu atu hatudu forsa no kapasidade militár modernu xineza iha kombate aéreu, kombate marítimu no kombate terrestre. Durante minutu 70 resin, demonstrasaun arma arsenál boot oioin, inklui nukleár, fogetes, laser no drone. Iha mós demonstrasaun aéreu, inklui elikópteru no aviaun funu nian, semo iha kalohan no formasaun oioin. Iha ninia diskursu, Prezidente Xi afirma katak ohin loron umanidade hasoru buat rua atu hili: pás ou funu, diálogu ka konfrontu, ou manán manán hotu, ou ida manán ida lakon. Nia hato'o ba ema 50.000 resin ne'ebé maka hola parte iha parada militár ne'e katak povu xineza sempre mantein firme iha istória ne'ebé loos, hodi reafirma vizaun Xina nian ba pás no estabilidade globál. Timor-Leste kaer metin ba ninia polítika esterna katak sai amigu ba nasaun hotu liuhusi hametin relasaun bilaterál, hodi apoia ninia prosesu dezenvolvimentu nasionál nu'udar nasaun ki'ik ida iha mundu. Husi sidade Beijing, Filomeno Martins, nafatin iha Tatoli ho informasaun seluk.